Simon. Rebonjour pour ceux qui n'étaient pas là aux premières parties. Là maintenant, on va faire un spectacle de slam, en deuxième partie. La première partie était sur une interview, c'est quoi le slam malgache. Et là, on va laisser la parole à notre slameur malgache qui s'appelle M. India Mayer. Bonjour, c'est pas encore les débuts, mais je vais juste dire un petit mot avant de commencer. Le slam, oui, je crois que vous n'êtes pas le même public qui a assisté à la conférence, mais il y a le slam pur et dur, c'est la discipline, c'est une scène partagée, c'est-à-dire il y a un animateur, un slam master, et ensuite il y a le public et les slameurs. Le contexte dans cette slam poésie, c'est le partage. En tant qu'artiste, on explore de toutes les autres dimensions. Donc là, j'explore une dimension plutôt théâtrale du slam. Donc ça va être un spectacle, un court spectacle de 15-20 minutes max. Et voilà, c'est tout. Je vais me disposer pour faire place à la mise en scène et je vous souhaite le bon spectacle. Merci. Je suis le griot. Écoutez ma parole, vous qui voulez savoir. Par ma bouche, vous apprendrez l'histoire. À la genèse de chaque jour, le vide se vante d'être partout. Chaque pan de ciel pourtant voile une belle étoile. Tous prisonniers du temps, de celui qui court et qu'on court après et qui nous arrête, qui nous entend vagir et témoigne nos agonies, que l'on va pire qu'hier ou mieux que demain, tout ce que l'on a, c'est aujourd'hui. Prendre à son avenir à demain, c'est mendier pour certains, pour d'autres prouver gratitude, entreprendre, disent d'autres avec attitude. Que l'on soit en retard ou en avance, nos songes chevauchent sans cadence dans les vastes sables du temps. Entre la tempête de neige et grêle, l'on a inconsciemment erré, entre à l'aise on n'oublie rien de brêle, et avec le temps de ferrer, tout s'en va, on s'habitue, c'est tout. Et le vide se vante d'être partout. Chaque pan de ciel pourtant voile une belle étoile. Le vent soufflant plus câlin qu'un être aimé, souvent les mots les plus lourds sont mal pesés. Et je comprends que l'on a su utiliser, et les asténopies à force de chercher sans rien trouver. Mais les mots se placent partout, perdent comme ils prennent tout au sens, tout comme l'amour frêle qui entre la haine et la jalousie se réfugie. On se voile des fois la face, mais on demeure à l'image de nos effigies. Entre terre et ciel, la rengaine est infinie, et à une infime touche de délicatesse, jamais elle n'est fatidique. Les anaphores sont poétiques, et tout ce qui est poésie pénètre et enlace le magnifique. Et les cœurs s'alourdissent, pesés par des adieux en fait une faille, t'envoler messieurs de Nice, afin de faire place aux prochaines retrouvailles. Et le vide se vante d'être partout. Chaque pan de ciel pourtant voile une belle étoile. Chaque larme vomit le sourire, chaque calme vomit le calme, et après chaque goutte de pluie, le firmament doit un instant arc-en-ciel. On y laisse toujours un objet valeureux, et on peut toujours courir, mais l'important c'est d'éviter de se perdre entre ceux que l'on court après et ceux que l'on fuit. Que l'on tremble de froid, que l'on transpire de chaleur, que l'on reste dans le troupeau, ou que l'on parte en roue libre, jamais assez ce qui est de trop. Voilà pourquoi le cosmos est affamé d'équilibre. Une passion se cultive. Être la fleur et à la fois le fleuriste,
C'est cela, être un artiste. Patience et la mise. Beaucoup de ressentis que l'on intériorise, entre sentiments taboués et tabac enroulés, plus vite dans l'au-delà nous nous retrouverons, frères d'âme, ou amoureux ou co-mourants, l'amour unit ceux qui vivent. La mort unit les corps sans vie qui côte à côte gisent. Et le vide se bande d'être partout. Ignorant que dans chaque pan de ciel pourtant se voile une belle étoile. Et cette belle étoile n'est nulle autre que faux. N'entre pas docilement dans cette douce nuit. Le vieillage doit gronder et tempêter au déclin du vent. Hurler, hurler à l'agonie de la lumière. Si le sage, sentant la fin, sait que les ténèbres sont justes, car ces mots n'ont point forgé de foudre, il n'entre pas docilement dans cette douce nuit. Hurle, hurle à l'agonie de la lumière. Durant mon errance dans la nuit de mon âme, matelot déserteur du grand navire et maintenant capitaine de mon propre avenir, je rame. Plus vieux que le monde, je vois le moi beau, bout de poussière céleste, mais malgré moi, je suis un homme. Du moins, ce qu'il en reste. Et l'univers a eu beau se montrer radin, et la plus verte des herbes a des milliers de raisons d'être, mais contemplant le monde avec dédain, j'ai appris que rien ne vaut le plaisir d'arroser son propre jardin. Mystère m'est encore ce que demain me prescrit, mais je sais que je suis là à reverdir, tel un vieux baobab terrassé par les présages. On se lasse quand les années se tassent, mais je tâche de rester fermement debout devant le chaos comme sème, le poing fermé, les yeux arrivés vers le firmament, confiant dans le doute et sans foi comme un essaim. Et n'ayant rien pour percer mon enfant intérieur, mis à part le vent soufflant du désert et les vides effrayants de l'atmosphère, j'ai marché pendant des heures en direction de la lumière, mais qui s'est finit par se faire engloutir peu à peu sous la terre, me voilà perdu, sans nul autre hôtel. Mais alors, un cabanon flottant en l'eau attira mon attention, à le même source de lumière. En y entrant, je n'y ai vu aucune trace d'ombre, une aveuglante lueur. On y écoutait du Ferry, du Brel, du Bruxelles, et un infatigable pianiste sans tête, et les murs étaient ornés de posters contemporains paroliers, parmi lesquels on reconnut du Pillage, du Chacour et les armoires régorgées de platine vinyle, desquelles l'enfant au mort n'avait pas ses seules berceuses. L'heureux se vit plongé sur une sieste précieuse, et comme pour bien le réveil, j'ai dû m'inventer une dégaine, dont la pièce était submergée de fumée et de clopes qui jamais ne s'éteignent. Au milieu de la salle, une porte interdimensionnelle semblait mêler vers notre source. Et attiré comme un amant et tenant ma bourse, j'y ai sauté, et ce fut comme un saut dans le temps. Mon âme se vit pousser des ailes, et en observant le labyrinthe, j'ai compris que j'avançais vers le lampe. Bienvenue au Panthéon, ici, pas de pantalon. Et parmi tant d'autres, une voix bien distincte résonnait à travers le vide. On se gromeleux en feu, est un gromeleux bien. Mais je n'avais rien compris au charabia. À travers la lumière aveuglante, je reconnus le visage divin d'Apollon. Il me considéra et me sourit
de ce souvenir. Ancré dans mon esprit, je le refie à tous ceux qui éprouvent à mon égard de l'estime comme du mépris. Ceux qui ont voulu changer le monde et en avoir procédé par les biais des sacrifices, mais des tas et des tas de sacrifices. Ensuite, par les génocides, même le Créateur, surtout le Créateur, d'autant plus après avoir sacrifié son propre Fils, mais le mot au fond de mon être avec grande raison de moi. Ce qui m'a poussé à avoir foi plus que tout en l'humanité et la littérature. Par cela, j'entends que j'ai foi en vous et ce que vous faites. Il est donc clair que nous avons une autre manière de procéder, et pour gage de ma bonne foi dans cette cause louable à laquelle nous sommes liés, je vous adresse ces mots qui me viennent du cœur. Amis poètes, mes chers confrères et consoeurs de plumes, prêtez-moi l'oreille. Je suis venu pour ensevelir le slam, non pour déclamer. Les œuvres des écrivains vivent après eux. Leurs mots sont souvent enterrés avec leurs os. Qu'il en soit ainsi des poètes. Je suis le griot. Écoutez ma parole, vous qui voulez savoir. Par ma bouche, vous apprendrez l'histoire. Il était une fois un rocher. Puis le mythe, la légende, Sisyphe et la montagne. La montagne, parce que vous la connaissez déjà. Dans un monde de temps et l'altitude, Sisyphe va rencontrer 3 personnages, dont un fou, une bergère et un chaman. Le premier, dans sa folie, l'aborda ainsi, et non sans attitude. Est-ce qu'on t'a déjà lu la définition de la folie? C'est faire la même chose, encore et encore et encore, en s'attendant à un résultat différent. J'ai appris cela d'un oiseau que j'ai brûlé. Mais il est réapparu le jour suivant en me répétant la même phrase. Et devinez quoi? Je l'ai encore brûlé. Encore et encore et encore, jusqu'au jour où je l'ai avalé. Enfin, ces cendres. Je me suis bien cru être celui qui riait le dernier, mais en disparaissant, il m'avait déjà prouvé qu'il avait eu raison, le coucou. Qui de nous deux le plus fou? On s'en fout. Mais toi, t'es là à pousser ton rocher. Encore et encore et encore, sur une montagne qui n'a pas de sommet. Loin dans les nuages, la bergère creuse un trou et s'arrêta quand une silhouette sortit de son cabane. Il y a 3 jours encore, vous étiez à la merci de votre ténacité. Et moi qui prévoyais de vous enterrer aujourd'hui, vais enfin pouvoir promener mes brebis. Je suis la bergère, et je veux que vous reteniez ceci. La vie très chère, c'est du cyclisme. Pour avancer et trouver l'équilibre, il faut pédaler, sans trêve, au gré du vent et du désespoir, car on finit toujours quelque part où on va s'y plaire. Mais gare au confort mensongère. Et bien que le brouillard ne semble pas avoir de bout, quand vient l'heure du doute de douter, mais restez debout. Alors, la montagne ou le trou? Tout près des étoiles, le chaman cueillait des roses. Cet homme, qui avait l'allure de Da Vinci et la figure de Rabbi Harville, s'exprimait comme Shakespeare. Émouvez-vous, camarades, et la plus morte des feuilles
aux angoisses de nuit sans fin et aux plus lourds des chagrins. Côtoyez la fatigue à perdre la raison et la résilience au bout de la résistance. Votre rocher est l'unique Christian et la montagne seule détient la réponse. Et quand contre vous s'emportera le monde, n'en faites qu'à votre tête, car seule la bravoure de votre cœur vous portera au bout de votre quête. Alors, murez-vous, camarades. L'histoire n'a pas de fin, du moins pas encore. Mais je vais vous faire part d'un secret. Le rocher est votre quotidien. Et Sisyphe, le mythe, la légende. Si vous prenez un moment à contempler votre reflet, le vent vous le murmurera. Et la montagne, vous la connaissez déjà. Je suis le griot. Écoutez ma parole, vous qui voulez savoir. Par ma bouche, vous apprendrez l'histoire. Votre histoire. Stevie Jaya, du bruit pour Stevie Jaya, s'il vous plaît. Et du bruit pour les organisateurs qui sont là derrière, avec qui on a pu organiser une conférence et également la mise en scène des spectacles et des jeux de lumière. Merci à vous, cher public, qui êtes venus et restez jusqu'à la fin de ce spectacle. Merci.